Htay ta 文化小詞典 ga, sraran maki sqalang ga wayan mhtuyi qu punu qani ga. Kruma m'iyan yalaq punu qani ga, kruma ga si kmasuq qu qalang na. Nay kruma lga si hakas mshyi qu qalang qani. Sraran si htu ryun qu punu qani hiya ga, na aring ryun punu qu squliq sa ga, qalang qani ga s'anak nha mshriq su qalang kwalay qtu tataq. Ssyun kya quni huyi ryun punu ga, kana ini mqqyu qu punu maki su qalang na. Ami su qani ga pongay ta pinqzun qu kis. Maki sa mqalang bubu raran da, qalang bubu raran ro. Kyapun matu hani ro, wa si sinha rasi maya anak mwalax ka sinha rasi matu hani ro. Nasa ko toq, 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 sina si ksa toq, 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 toq ka qawlu nha, smemaw ga sramu ka qawlu nha hani lo. Nisa ka mwah ka bhlu kani. Nanu o maras mhuqil, o na rasi mhuqil yasa ka qmiyu, qmiyu kwara qutux qalang la. Mgyay pyaran ha qutux niya ta ki'an, yaqih ka niya ta ki'an hani ma, bhiyal hani ka niya ta ki'an hani, yaqih mha ma, ya pyaran ha la ro, sbilan ha lmung ngasal hani la ro, musa maki binah lo i, musa kbalay qutux ka ngasal ka lo i, binah lo i. Yasa ku, aw ni tmah mlaq hani ga, niya ta pnbu la mha ka bkis raran ga. Na luwan lo i babaw nya lo i lga, nanu mwah lo i matu lo i, waha musa ngat ka iyu ta ro, ngat iyu ta ro, nanu yasa ku kyapun ta matu lo. Ka aring matu hani lga mwah la ro, silo toq toq, ini ta usa pkita nbu uyi la ro, ini ta usa phak, nanu iyu uyi la ro. Sin ha laxi kya ro. Wahay ni pqiyu, qiyu, qiyu kwara ma qutux ngasal la ro. Qutux musa, musa mccisal la ga. Ana ka mtswe ta glu ta nak mccisal la ga mqiyu kya la ro. Nanu yasa ku smha. Memaw si yaqih balay skutaw nha lo i ro. Ma pira ba ini bka ka takan ta la na. Kahaw ra ka bhluk ta hani ka karing kya ka smha. Ke na gipun hiya ga, kekak, hay kekak na ma, ke na gipun hiya ga, ita hiya la ga, ka hluk ma, ini ta qbaq nha hay kekak raran, karing mwah gipun la ga, hay kekak nha la ro. Kahaw matu bi, nanu yasa ku, minas yaqih ga, matu hani go. Ana ka misu qani hi lo, kahal ka lo, naka pqqiyu ka yaqan ha nbu lga. Yasa. Raran hiya ga, mut ta maniq nanu, ana nanu ra. Qutux ka ya nbu han hiya ga, pliq qani ga. Raran hiya ga ana ta musa inu ga maniq mat. Laki ta kali harga. Hmut ta maniq ru, hmut ta maniq lga, yaqih qinaniq ta la wata hmut maniq lga. Mspliq ka ktu ta lga, ka sahuy ktu ta la. Yasa ku smha, kwara smha nniqun ta hani lga, wata si hmut maniq tuwangan ta maniq, maniq yaqih na nniqun lga. Bsiyaq ta ini qaniq iyu, ini ta usa pkita nbu uyi la ro, ini ta usa smha, ini ta qaniq iyu uyi, ngat iyu raran, ngat isya raran uyi ro. Na yasa ku pliq qani la, na yasa ku sin ha laxi ka la sramu ka stanux nha lga. Nanu yasa ke gipun hiya ga sekiri sun hani lga. Sekiri hani lga. Yasa ka yaqan na nbu uyi kwara sa ga. Yot, maki roku nya ka raran. Maki ye Tayal nya na sa. Oh, maki. Oh, kyapun sekiri ra mqiyu halan ha kori ga. Ana syari uyi ro, ma uyi su se ro, halan ha kori uyi ro. Misu. Kori, nanu kori? Ala kori ga. Kori ya, kori. Snakun ha, syun ha binah ga, snakun ha. Nanu sekiri ra na sala na tmatak ka qutux qmayah ga. Ala na tmatak qutux ngasal na naq na matu na hapuy ra naq. Ini na pkngiqi nanu Yahu ru Tbihi raran ga ungat nanu abura ru. Tbihi nanaq ru Yahu hana na pqanaq ngahi ru raran. Statak na. Aw, tatak tqmay hlga. Syun, syun. Aw, si kaki sqani sun ha. Kaki sqani ki wais matun na ku nitan pqqiyu ma raran niya.